Cette petite fille, comme toutes ces personnes âgées, évolue dans un monde devenu de plus en plus incertain. Un monde qui semble vivre sous le joug d'un châtiment néphrotique où des personnages politiques hyper puissants, concupiscents et disposant de la fortune publique à l'infini la transforment désormais en propriété privée, portant ainsi un sérieux coup au processus de développement de leur nation. Une situation intolérable pour Dominique Faux-Poussi, journaliste et éditorialiste, qui décide de sortir de son silence pour exposer aux yeux du peuple le visage peu regardable de la société. C'est un roman qui pose la problématique du sous-développement des pays africains qui ont des ressources naturelles pour se développer, mais qui ne se développent pas parce que ceux qui sont en charge de servir l'État, ils se servent de l'État. Au fil des pages, Châtiment néphrotique raconte l'histoire du DG, un haut commis de l'État connu pour sa générosité proverbiale et sa grandiloquence débridée. Un bon vivant qui a abondamment profité des avantages de ses fonctions de directeur général d'une entreprise publique et qui est appelé à rendre gorge devant la justice. Au terme d'un procès au cours duquel aucun détail de ses frasques ne lui est épargné, il est d'abord condamné à la perpétuité, puis à mort aux trahisons. Seulement après ces péripéties, DG est libéré car il appartient à la race des puissants et donc des intouchables. Une fin inespérée qui, agrémentée par la beauté du style, renvoie devant la société la puanteur de ses mots. C'est l'espoir que je laisse parce qu'il ne faut pas désespérer de la capacité pour un homme de se remettre. Il ne faut pas désespérer de la rédemption. Une rédemption nécessaire pour conjurer le sort de ce châtiment névrotique qui pèse sur la société africaine. Dominique Faux-Poussi a provoqué le choc au récepteur à présent de réagir. La victoire sur la gangrène des détournements des fonds publics est encore certes lointaine, mais le véritable combat réside dans le droit de dire et donc de dénoncer.